Wesh tout le monde, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors comme vous voyez, vous pouvez voir si vous connaissez ce terme, je suis sur Plutonium. Non, Futonium plutôt je veux dire. Futonium, nouvelle version moitié. Vous voyez, j'ai un Hammer, des trucs comme ça. J'ai un peu de stuff comme vous voyez. Il n'y a pas beaucoup de stuff mais... Alors je vais vous faire montrer ce que j'ai dans mon ordre de chasse. Alors là c'est pour les clés de vote. Bien sûr, je vais pas voter aujourd'hui. Je vais voter plus tard dans la vidéo. Alors, je tiens à vous dire un grand merci à vous. Déjà, il y en a beaucoup s'est abonné. Même si j'ai pas fait trop de vidéos. Alors, vous voyez, c'est mon stuff. J'ai pas beaucoup de stuff, mais si j'ai ça. Ça fait longtemps que j'ai pas joué à ça. Alors, oui, comme je disais, un grand merci à vous. Même que je fais pas beaucoup de vidéos, pas souvent de vidéos. Vous abonnez quand même. Ça, c'est bien. Continuez à vous abonner, continuez à regarder la vidéo, partagez les vidéos aussi, continuez à faire tout ça, ça va faire agrandir la chaîne. De toute façon là, en ce moment je vais faire plus de vidéos. J'attendais que j'ai un peu plus de... que j'ai un micro, que vous m'entendez mieux que je vois. En fait je vais faire des vidéos sans le micro, c'est pas grave, il va arriver plus tard. Ça rien d'attendre ça quoi. Donne-moi ton bloc de Williams, toi. Donne-moi ton bloc de Williams. Alors voilà. Alors là, je sais pas ce qu'on va faire. D'abord, je vais visiter ma base. C'est mon petit iPhone. Non, pas fini. Hein. Pas du tout. Alors là, j'ai un joueur. C'est tous partis. 0,7 heures. Alors, comme vous pouvez voir, je recrute. Alors, je recrute. Alors, si vous voulez que je vous recrute, vous me disiez sur Discord, je vais mettre mon Discord en description. Voici ma petite ferme. Bon, quand je fais ça, ça devrait marcher. Et là, ça marche pas. J'espère que je me suis pas fait piler. Là, j'ai pas beaucoup de steak, on va venir juste là. Voilà, j'ai presque rien. Et j'ai une petite ferme à ça. Une petite ferme à opalite et une ferme à futonium que j'ai pas de futonium pour l'instant. Ah bah oui, j'ai plus rien. Je suis... je vais faire les protos d'os. Alors je suis sur téléphone. Attention, Futonium c'est que sur PE. Sur Android. Enfin, sur téléphone toi. Je sais mettre un PE. Futonium, je sais pas sur les autres. Là, comme vous voyez, voilà. Mettez de la poudre dedans. Normalement ça devrait marcher. Voilà. Hop, ça marche. Alors on va fermer un peu de futonium. Et on verra après ce que ça donne. Moi, je vais fermer. Je vous reprends après. Quand j'ai une graine de futonium. Non, je vous reprends. J'en ai une. J'ai pas fermé beaucoup. J'ai fermé 10 secondes. Et hop, j'ai une graine de futonium, ça ressemble à ça. Après vous allez sur de la terre comme ça, labourer, et vous le mettez. Voilà un pourcentage. Je sais pas c'est combien il y a un pourcentage, mais c'est long. On va